O tel karo hi ta wasa lai di. O go go muni oro yo mani go go go. Jotono no ani channel o lamsogo. Ang tini hwnkhe no omo khainai, godra godri khainai. Tini hwnkhe tamo khaima sanai, samung se ma khainai ni. Samung vlog ba samung ma khainai ta hwnkhe tei tamo nai. Ule. Oro naidi, nuknai. Omo ma khainai. Omo hwnkhe no, omo ha kosomjak. Oro khung tongya de, khung o thung ma chaknai. Abono tabok nailai tong ta ang bahai tongma khai, bahai khai. Khungno bumtai khe rwya hwnkhe le wngya nai. Khungno rwlai jotono. Hinkhe dori channel sini ble. Channel sok sini kwbwisa sano dora ko thok thik gudra. Channel ne nai tongdi hakhe sima ernai. Hakhe er yang khe, hakhe erwi. Hakhe er nagar sika. Hakhe erwi thung. Khungni no er nagar ta. Hakhe erwi. Ak bok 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 yo yo. Tamo haka ba sasti rok bai bo. Bui je video cha phuru hwnkhe si call kha khai bo. Hake khung kosom o hake dai. Hake ro rwkhe waisa khung hai phai ta. Ake mitti ha dai rwna, ake ha dabai bo, omo singma ha, swbai si. Ke next khali phisnai. Video log nai ta. Speed ma khe ma khai nai khe, haka si nirok bai ba ma pai na. Gok, gok, gok. O tel karo hi ta wasa lai di. O go go muni oro yo mani go go khe pung. Bujila ha. Teiba tel karo hi wasa lai. Hai wnglai tong. Abo hwnkhe tei kaisa chini piece ni. Hai. Joma yo nai ko. Hai chilam chilam. Dada chocolate khapaigra nw. Dada chocolate khapaigra nw yoi marnai. Nirao. Samung no jephru phano kaham khe khailai di. Ang bo hai samung khaiya khe hai nogo rokoi chai tong bo hai jarong khe mwkhang lor burwi thwibai khe hai khe no. Ang bo ni samung khaima rokno ta selai lai di. Ta rang bo manai ta omo samung khaimani. Tani dino samung khaiya khe tong khe wngya. Pore waisa no, o pore eksa no jekhano borok kheno chwak rok nung bai bo, drugs rok cha bai bo, ganja rok nung bai bo. Tei samung khaimani twma lab wngkha ba. Khub rang pai paini khe ses sakhe. Chwak rok ta nung bai di. Bodro khe sung bai di. Ha kosom lui mana gra nai khe ha kosom lui ira. Hakhe lui nai. Hakhe rw la hwnkhe hai khwna soni khe nai nai si omo ha samani. Hai e khlai phani khe khwna soni khe ta ira. Subscribe rok khailai sidi ko, like rok khailai di. Abo no mungsa ya. Tak ang Tripura o phai phuru hwnkhe, aphuru hwnkhe twma nirok no phunuknai. Hai nirok nuknai aphuru hwnkhe. Ani bai subscribe khaisok naisok lai tong tak January, January last digi rogo hwnkhe no naidi aphuru hwnkhe no bahai khe cholinai twma rok nuknai. Haini bagwi share rok khailai di, je ani tak subscriber tongnai rok nini loge rok no ba ani vlog rok no borok no share khailai di. Share khailai di nirok, share khaiya hwnkhe le rudi bai thwinai. Noni bagwi si khe sak ma tongo. Samung ba ani bagwi khai ta, abo samung no khailiya tanglai di jotono. Omo rok buphang rok samung nang sok mani si. Buphang rok kaimani rok, omo rok. Tabuk mai najak bahai Anando wngkha khe. Haino le. Ba class 3 tin bar fail rok ba. Hakhe baire o samung khaima tongphaikho. Class 3 tin bar fail. Hwnkhe ba. Class 1 kawani phuru si hai kotorma si hai. Hakhe si class 1 kho si. Ta buino oro phai samung khaima tongphai ta. Haini bagwi ni pore tongkha hwnkhe. Pore tei buma buphani rang no chai. Jera hwnkhe drugs nunglai hai, ye hai, baidok bai guri tongmani no wngya. Baidok bai ma gurinai, ma somoi mote ma gurinai ta. Hai bo joto kosto ma khai, hai hwnkhe phol phaiya. Kosto khaiya hwnkhe phol phaiya. Haino bwle. Oro ma toi tongwi khe, nirok. Ani kosto joto khailai di, kosto khaiya hwnkhe wngya. Kosto khaiwi si, jephru phol mano. Buchilai ha. Hakhe si tabuk hor kuthungma wngya de, hor thuk 11ta rogo si tabuk video edit khai si wngma khainai. Hakhe ma thumnai, hor 1ta rok kanai khe nairok chate, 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 chate khe. Adwkno hakhe se tei si. Tabuk omo paiwi si samung tang tola ma khai phino. Samung bahai khai ma tongkha. Bah, nokni samung hai doro tongmani. Hakhe bwrwi rok kosto wngjak bai khe. Hakhe no ta nini ama hwndi nokni borok rokno dai, dai ya hwnkhe no mwtai hai kosto mao. Chwng tabuk se nokni samung khai si phaimani de, nokni samung se bangkukmani de. Jephru phano. Phatarni samung bahai kaisa si khai paina ha, pai paina ha. Nokni samung le khai rw hai khai tongbo pai hai si. Horsa hwnkhe horsa bo khai tongmo. Hakhe je kwsrang rok hwnkhe hakhe chai tongo ta. Video no besi lor lai do, hwnkhe ang samung rok khaiwi paiwi hai tei waisa cheresta khai rwno nukjagani horo rogo ta. Oro nukjaknai, nukjaknai ang, nukjaknai kha oro tei waisa. Aphuru nugo hor kaham rok nai kha. Grako. Tabuk ready, one, two, three, start. Thok thik. Nok rok ma hugranai, tabuk nok rok hugwi, nok ya mo office ta, office hugwi. Hinkhe ang tabuk mic bai daliya ba aswk khorang clear wngya na, clear wngwi omo tabuk tongma sinai nok simi bwle clear wngwi. Hinkhe samung bo ma khaino bwle samung choloi tongkhe ba. Hinkhe miya phoro tiring rok jomok bai lana, o okhwlwi bo tiring rok jomok lana. Ang ba jomok maliya kha, abono video naiwi jomok tongo. Jotono ako. Hor kaham de jotono. Joto Tiprasa.